estas Olivier kaj hodiaŭ ni daŭrigos nia serion pri ekvacioj kaj hodiaŭ temas pri ekvacioj enhavante frakciojn. Do jen la unua ekzemplo por solvi ĉiun ekvacion, kiam ni havas du frakciojn, unu maldekstre kaj unu dekstre, ni multiplikas laŭ la kruco. Do, nu ni multiplicas 3 per x plus 3, kai tio egalas al 5 oble 2. Nun ni povas elvolvi maldextre 3 oble x plus 3 oble 3, kai tie ni calculas 3x plus 9 egalas al 10. Kai tio estas tute klasika ekvacio, kiel ni antaŭe vidis en la aliajn videojn. Do ni transpasigas la 9 al alia flanko uzante la substrahon. Do tio estas 1 kaj ni dividas per 3 kaj izoligas x-on. Do x-on egalas al 1 sur 3 estas la solvo de nia unua ekvacio. Dua exemplo. Ni havas ankaŭ du frakcioj, unu maldekstre kaj unu dekstre, ekzemple tio kaj tio kaj ankaŭ unu frakcio dekstre maldekstre. La produto laŭ la kruco ebligas nin solvi. Do 3 oble 2x plus 4 egalas al 5 oble x plus 1. Kaj nun ni elvolvas ambaŭ flanke. 3 oble 2x 6x, 3 oble 4 12, 5 oble x plus 5 oble 1. Kaj ni transpasigas la 5x per substraho de 5x ambaŭ flanke kaj la 12 per la substraho de 12 ambaŭ flanke, kaj ni obtenas 6 minus 5 egalas al 1x kaj tio valoras minus 7, kaj 1x kutime ni skribas nur x. Do x valoras minus 7. Kaj tio estas la solvo de nia dua ekvacio. Tria ekzemplo. Ofte ni povas havi frakcion dekstre kaj nur nombro maldekstre kaj nur nombro dekstre aŭ inverse. Do kiel oni solvas tion? Tre simple, ni povas konsideri ke 2 estas ankaŭ frakcio, ĉar 2 sur 1 egalas al 2. Do ni povas transformi 2 al 2 sur 1, kio estas egala. Kaj nun ni havas 1 frakcion dekstre kaj 1 maldekstre kaj povas ankaŭ multipliki laŭ la kruco, kiel ni faris antaŭe. Do ni faras tion: 1 oble 2x plus 3 egalas al 2 oble 3. Multipliki per 1 estas tute senutila, do tio valoras 2x plus 5 kaj 2 oble 3 6. Kaj ni transpasigas la 5 alia flanken, 1 kaj la 2 per la divido. Do x egalas al 1 sur 2 estas la solvo de nia tria ekvacio. Do jen ĉio, mi esperas ke ĉio tute kompreneblas, se ne vi povas ankoraŭ demandi per la komentoj. Kaj mi diras al vi ĝis la revidos por spekti alian filmeton pri matematiko.
Dankon pro la spektado, ŝatu, abonu, diskonigu, ni baldaŭ rendevuas por alian filmeton.